Beno. In zdaj gremo spet v Lendavo na trgatev. Kot smo bili prejšnji teden, je zdaj spet, tako da zdaj za pol ure krenemo, ampak zdaj še prej se dobim s kolegom, s katerim greva jutri na avtošov tu v Murski in verjamem, da bo ludo, mislim, da me že čaka, da je tu spodaj, ampak je hladno, ful je hladno danes. Joj, majstore, tu si, Black Squad. To Black Squad. Evo ljudi, pogledajte, Lukata, cel je opremljen. Komaj greš? Zdaj grem jaz v Lendavo. Da vidiš. Pa ti? Da veš. Gledajte ta avto od Lukeja, kaki car je. Opel, OPC. Damn. 1 hour later. Sometimes you get a feeling. Yeah, come on. What's up today? Oi! Zdravo! Notri že boje, DJ, maj moni. To pa je. Torej, Six-Pack Cukur. Tega dolgo nisem že poslušal. Samo moramo čakati, ker je gužva velika. Sing that shit! In je vabila plesišče. Zdaj v tem trenutku, da bo zaplesala en rojstodnevni ples. Ker ona je v bistvu a dancer. Is that right? Io sarò di moj komad, dragi 676, nakupili si avto. Dajme velik aplauz za mojo ženo Viko! Dajmo kozarce v zrak za rojstodnevno ženo! It's your birthday, we're gonna party like it's your birthday. Come here, it's your birthday. Back with a brand new invention, something better Halloween that really flow like a harpoon, Lily and Nightly. We'll never stop, yo, I don't know. Turn out the lights and I glow to the extreme. I rock a mic like a vandal, light up a stage, I rock the jams like a candle. Come on, speak of that phone, I kill it in your brain like a poisonous mushroom deadly. When I play no melody, everything less than the best is a felony. Love it, the limit, you better gain weight, you better hit bullseye, not to keep don't play. If there was a problem, yo, I solve it. Check out the hoop and then Lendava evolves it. I never join Lendava. Ice, baby. She's Scoopy. Ice, baby. Ice, baby. One more time. Ice, baby. Oh! Let's go, dance floor pro. I know, you know, I go psycho with my new joint hit. Just can't sing, you gotta get jiggy with it. Ooh, that's it. Now, honey, come ride. You can't act wide, all up in the eye. You gotta Prada, bag with the leather. Stop and you give it to your friend, let's spin. Everybody listen, let me bless the kid. We should do a dance in the jig. Get with this handsome kid, sing a cigar like Cukur. I don't let it, it's for the look. I just got it, heel way from Lendava to Slovenia. Back to Maribor, my polo hoče, yo, my cardio's infinite. Hey, because the stars all in it. I get the jiggy with it. Oh, get the jiggy with it. Oh, get the jiggy with it. Oh, get the jiggy with it.
20 minutes later. Kebab, glej kak je pun. Puno vsega ima notri. Bodog s čim? Kečap, majoneza? Kečap pa majoneza. Jo, ljudi, jaz pa ne vem, kaj bom jedel. Pa daj se Sem doma že jedel. Pa ti vedi stojiš, potem odi se sedi dol. Ja, tako nisem ekstra lačen. Dolores, kaj boš ti jedla? Ne, ne, vlače, kaj mene. Kaj boš ti jedla? Ne boš tiš? Kaj tvoj kolega pride? Ja, nič ni rekel zdaj. Nič ni javo še. Bodog. Ne, res ne. Kaj pa kak je monster? Čisto, daj hranko. Monstera. Ne, nisi vem. Jaz bom ti verjetno monstera. Najti sama. Nisem ekstra lačen. Jaz sem doma jedel tako. Ja, Dva. zdaj mi lejko zemlješ. Meni pa eno pigo daš. Opa, pa Moni srečnica, ko lahko piješ pivo. Tina, kak je hot dog? Je dober? Ne, daj imaš. Jaz sem polnoleten, lahko. Dobro lejko. Vedem. Aha. Ja, on do dveh bo. Imaš uprni nog. Saj nisem snemal, ko vgrizneš. Kaj se govorim, jaz ne motim če kamere. Kdo kaj tu nišče nič ne komentira? Kaj, na YouTubeu? To YouTube? To je živo. Idi gledat. Pa kje se to gleda? Daj idi na svojem. Nema Wi-Fi-ja, nema nič. Nema podatkov. Da vi to pijete. Uaj. Kak je lušno, glejte jo. Roda vleče. Evo ga. Preveč je sladko, zajebamo je. Imamo nove ljudi. Je. Gled njega štima. Moni. Dobro, ampak premrzlo. Pa kam je prišla Adriana? Kaj je prišla, pa mu pozdravila, te pa je odišla. Bila je snekšnine. Zoran je. Zoran, kjer je? Orlava. Tvoj kolega. Su šoleni. Ne več. Kokšeka nekaj su sada nekšni debeli, da vzame celu kameru. Nemčija. Je potem Nemčija. Nemčiji, malo tako. Jo, ljudi, evo, to je pa od zadnjič, ko je Tina razmišljala. Daj odpri, pogledaj v zadnje, nekega fantoma. Ja, v zadnje ima pa ena geslo, ima taka. Čakaj. Tu ima nekega Španca, sicer ne vem, kdo je to, ampak Gledaj cute. pa je idol. Pevec. Veš? Tu, Kak lepo delajo. toliko pa se ne vidi, pa mislim, da je Maluma, pa nekdo je še zraven, njegov kolega. Boli mene kurac za njo. Mi samo povemo, kaj jih pišejo. Adriana. Ne narobe razumeti, jaz imam nič proti tebi. Adriana, če gledaš poslije, idi glasilke na operacijo, prosim lepo. Prosim lepo, Pišejo operacijo. ljudje o tebi, ker pač pišejo, ampak ti se ne sekirajo. Ostani tako, kak si, pa naprej. Adriana, operacijo rabiš. Hej, se če naredi respond video, bom jaz tudi naredil. Veš, se mi samo govorimo, kaj je resnica, da pač pišejo. Jaz nisem nič rekel o njej žale. Resnica je, da mora iti na operacijo, ne da si tu nekaj žališ. Som res, ona niks
še bio izdelke je. Ej, bo spet rekla, zbriši video. Ona je bio izdelke, potem ovdje slušalost. Tako. Oh, hej, hej. Dobro, ne. Ej, blik snimamo bilo. Za YouTube. Ja. Ne spremno, veš. Jaz se dobivam, ene kolegi. Se veš kam. Ej, kako ste punjeni? Daj merdi smo. Okej, sporoči, Ardiano to je za tebe. Ardiano, ja, lahko bi podaril onama za rojstni dan oktobra. Tako da... Kupimo ti v Kitajski enega umetnega. Ej, kuzen. Ej, zeni popizdi. Ne, jaz sem videla, so ga umalo. Ona je videla. Vsi smo videli, če je slika pošiljala otrok. Ne, ena kolegica poslala. Ja, vsi so dobili slike. Ti si tudi videla, ne? Ne. Ne še? Jaz sem z Jasmino. Včeraj sem reči, zelo prijel, tako bilo dali, Adrian. Koga? Ja, svoj sošolce, hvala Adrian. Eto, kar se fajn ima, glej tam. Kakšno? Šolsko? Ja, tam imamo. Dva kjuteka. A ne? Koga snimate? Na zdravje ljudi. Na zdravje. Vsa pa Beno jaz snim. Kaj bi bilo z njo? Pa nič imam z njo. Samo to, ko hodim v... Glej, jaz grem v live, da vam razložim. Jaz grem v live in pač ne pridejo vedno vsi gor. Ona pa je vedno gor in drugi noben noče iti, ker ga je sram. Sram, da je špilno. Pa ja. Malčicova bi šla, samo ona je dosti tak vuni, pa pije. Pač dosti je vuni, pa ni na računalniku. Ne bi mi live prekinule. Z Malčico ne morem. Monika, ti bi lahko šla, gledaj, ti nisi sram. Ja, što mogu. V live. Ne rabiš se skirati, kaj bo ona rekla. Samo to mi gre na kurat, pa te kakšne poljala je na posel v obliki kurca. Pa što ga to zanima? Kaj napravila? Polila je z vodo, pa je bilo v obliki kurca. Jo, Južica, kak si? Sama si ti? Ne, da me kako so spila je na pol. Gdje je Laura? Mamo še. Piercing imaš na zapaj? Baš češ. Meni ne obračaj, res smo mi na tezo. Kako? Beno, daj se mene. Daj boš ti? Kaj nisi pojedla? Jožica koša. Daj, no ne. Kaj bom jaz s tem? Prej bomo pa vodo pojedla. Jaz sem zdaj blizu polna ti. Yes. Nekaj. Nikoga ne. Kaj več ne, jaz sam. Ruhan hotjela prej, Bere. Dolores, ti pa tudi pridi kaj gledat moje live. Zakaj ne prideš? Love me for who I am. Daj še tisto ga pokaži. Ful lepo dela. Toga ti pa namre zdaj. A ja, kaj pa ovo? Ja, pomeni. O, gotovo. Kaj? Hinsan! To je to! Ja, vem ga. What the fuck? Kar bed je z njo, na nekoga misli, Seveda. pogreša ga. Keksi. Pogreša. Grešava, da če mnogo snimila. Hej, smiri živce. Ker ona gre počasi, jaz pa to da grem, jaz pa vedno hitro. Daj, pa hejmo. Daj, Samo se čeka treba izmeti. Vidi se stvari. 20 minutes later.
Okay, check this out. One wanna hate on us, dude, better ease on it. ti Dolores, koliko si spila?
malo. Ja se pa pustite. I nič več. Spin it, baby, that should never last. If I end up in the casket, I'ma do it cashless. All designer fabrics, start dying to live lavish. I know I can go with it, spend it what I have. Spend it for my time.